What's up people, el día de hoy vamos a hacer la diferencia entre cerveza y agua, a ver cómo nos sale, así que vamos a preparar todo. Lo que son estas dos copas, tenemos aquí lo que es el agua y tenemos lo que es la cerveza. Esta cerveza es de Guatemala, cerveza Gallo, así que vamos a probar la diferencia entre agua y cerveza. Vamos a comparar el sonido en estas dos copas, así que empecemos. Y de este otro lado tenemos lo que es la cerveza. Vamos a comparar el sonido del agua con la cerveza. El consumo en exceso de alcohol puede perjudicar la salud del ser humano. Escuché mi voz, locutor, de que por favor traerme otra cerveza Gallo, mano. Pero si se trata de cerveza Gallo, todo se vale. Cerveza Gallo, la mejor cerveza. Si te gustó este video, deja tu mega like, suscríbete al canal. Y fue interesante. Me gustó mucho este video. Y nos vemos hasta la next. No olviden suscribirse. Suscribirse acá y vayan a ver este video.